Для совершения обязательного рузба-намаза глава республики вместе с соратниками направился в мечеть имени дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, Хамзата. В сегодняшней проповеди Магомед Саралиев рассказал собравшимся о воздаянии Всевышнего за молитвы и богоугодные дела, совершенные с чистым намерением. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь Шеца ийман диллина хилла болу бусулба нахе кхайкхам беш боху: «ХӀай Делаца ийман диллина бусулба нах, сихо елаш аша. Дела реза волуш йолу Ӏамал ярна тӀехь сихо елаш. Цу АллахӀ Дала шу къиношна гечдийр долуш йолу Ӏамална тӀехь сихо елаш. Цу АллахӀ Дала шуна кечйина хилла йолу, хӀара стигланаш лаьттанаш санна шуьйра а йолуш хилла йолу ялсамане кхача сихо елаш. И ялсамане ю шуна цу АллахӀ Дала Шех кхераш, Ша е бохуш йолу Ӏамал йинчарна а кечйина», — элира сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта весет дира цо вайга: «بادروا بالأعمال الصالحة», дика Ӏамалш ярна тӀехь сихо елаш. Дика Ӏамалш ярна тӀехь вовшах къийста а лаш сихо елаш, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча тӀаьхьара заманахь питанаш гучудовр ду шуна. Оцу питанаша шу дика Ӏамалах шаьш юхадахале хьалха, оцу дика Ӏамална тӀе сихо елаш, элира цо. Лераме бусулба нах, тахана зама сиха йоьдуш ю, хӀара сийлахь болу мархи бутт а дӀабала герга беана, дӀабаханчу мархи баттахь вайца хилла болу вежарий, хийла тахана окху мархи баттахь вайца бац уьш. Хийла дӀадахана рузбан дийнахь вайца хилла болу вай вежарий, кху рузбан дийнахь а ца хила там бу уьш вайца. Лазаро лаьцна висина хила там бу, сингаттамо лаьцна бисина болу шорта бу, цу АллахӀ Дала, Делан кхел шайна тӀе а лелла, цу АллахӀ Далла дуьхьал дӀабахана хийла бусулба вежарий а бу вай. Кхана догӀучу дийнахь мила вер ву а ца хаьа вайна, юха мархи баттахь вай долий а ца хаьа вайна, цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен чаккхе маца ю цхьанна а дена ца хуун дела, сихо е баьхнах цо вайга. Сихо елаш бохуш весет динах цо вайга. «بادروا بالأعمال الصالحة سبعا». ВорхӀ бахьана шайна тӀе а деана, оцу дика Ӏамалах шу хадале хьалха сихо елаш, аьллах Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. После проповеди богослова и призыва муэдзина на молитву все собравшиеся в едином джамаате приступили к совершению коллективного джума-намаза. المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. В завершении молитвы верующие совершили религиозные обряды тасбих и вирд. Сайхан Шахбулатов, Масуд Зарбиев, Вести, Чеченская Республика.